Tos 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 tau 5 xyoos no ces txiv dim muab kiag ib qho av rau niam ua lawm. Niam tau ua teb niam thiaj zoo siab na. Thaj no 41 na. Zoo siab, koj puas zoo siab koj laib ib qho av ua? Ho zoo siab kawg li os, tab sis mas ntshe qwj coob coob xwb. Cus npe tau 5 xyoos, tos 5 xyoos no tau qhov thaj av me me no na. Es tau ua teb ntawm tsev thaj ham no mas tab sis tsam nws tswv tuaj ces nws tswv tuaj ua heev ntshe peb tseem sib ceg thiab xwb. Cas tswv qub tuaj ces cov Hmoob lawv ua teb ntawm no tseem sib ceg sib ntaus thiab lawv cov teb no mas haib tiag tiag li os. Es Xis Lis twb muab rau yus ces yus hais kiag tias yus twb muaj npe no ces lawv ua tsis laib cas. Lawv mas mob siab tshaj plaws li, ua teb noj. Tau tso kuv lub npe niam thiaj tau ua teb no mas niam mas zoo zoo siab ces kuv ces cia li tuaj de noj xwb os.